veux-tu me conduire? Parle, je n'irai pas plus loin. Écoute-moi bien. J'écoute. L'heure est presque arrivée où je dois retourner dans les flammes sulfureuses qui servent à mon tourment. Hélas, pauvre ombre. Ne me plains pas, mais prête ta sérieuse attention à ce que je vais te révéler. Parle, je suis tenue d'écouter. Comme tu le sauras, de tirer vengeance quand tu auras écouté. Comment? Je suis l'esprit de ton père, condamné pour un certain temps à errer la nuit et le jour, à jeûner dans une prison de flammes, jusqu'à ce que le feu m'ait purgé des crimes noirs commis au jour de ma vie mortelle. S'il ne m'était pas interdit de dire les secrets de ma prison, je ferais un récit dont le moindre mot labourerait ton âme, glacerait ton jeune sang, ferait sortir de leur sphère tes yeux comme deux étoiles, déferrait le nez de tes boucles tressées et hérisserait chacun de tes cheveux sur ta tête comme des piquants sur un porc-épic furieux. Mais ces descriptions du monde éternel ne sont pas faites pour des oreilles de chair et de sang. Écoute, écoute, oh, écoute, si tu n'as jamais aimé ton père, ton tendre père. Oh ciel! Venge-le d'un meurtre horrible et monstrueux. D'un meurtre? Un meurtre horrible, le plus excusable l'est. Mais celui-ci fut le plus horrible, le plus étrange, le plus monstrueux. Fais-le-moi vite connaître, pour qu'avec des ailes rapides comme l'idée ou les pensées d'amour, je vole à la vengeance. Tu es prêt, je le vois. Tu serais plus inerte que la ronce qui s'engraisse et pourrit à l'aile sur la rive du Léthé, si tu n'étais pas excité par ceci. Maintenant, Hamlet écoute. On a fait croire que tandis que je dormais dans mon jardin, un serpent m'avait piqué. Ainsi, toutes les oreilles du Danemark ont été grossièrement abusées par un récit forgé de ma mort. Mais sache-le toi, noble jeune homme, le serpent qui m'a mordu. Ton père mortellement porte aujourd'hui sa couronne. Oh mon âme prophétique! Mon oncle! Oui, ce monstre incestueux adultère, par la magie de son esprit, par ses dons perfudes, a ses faits cédé à sa passion honteuse, la volonté de ma reine, la plus vertueuse des femmes en apparence, ô Hamlet. Quelle chute! De moi en qui l'amour toujours digne marchait la main dans la main, avec la foi conjugale, descendre à un misérable dont les dons naturels étaient si peu de choses auprès des miens. Mais, ainsi que la vertu reste toujours inébranlable, même quand le vice, la courtoisie sous une forme céleste, de même la luxure, bien qu'accouplée à un ange rayonnant, aura beau s'assouvrir, sur un lit divin, elle n'aura pour parole que l'immondice. Mais doucement, il me semble que je respire la brise du matin. Abrégeons. Je dormais dans mon jardin, selon ma constante habitude, dans l'après-midi, à cette heure de pleine sécurité. Ton oncle se glissa près de moi avec une folie pleine du jus maudit de la jusquiame et m'en serva dans le creux de l'oreille la liqueur, l'épreuve, l'effet en est funeste pour le sang de l'homme. Rapide comme le vif argent, elle s'élance à travers les portes et les allées naturelles du corps, et par son action énergique, fait figer, écaillé comme une goutte d'acide, fait du lait le sang le plus limpide et le plus pur.